Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws los sib cog saib me me lub mem toj uas ib tug kwv nws caw kom kuv mus pab saib rau nws tau cog tsawb cog qos no na. Ces zoo tau hais tias thaum nws tab tom hu kuv ces nws pog los yog nws niam no na, tab tom nkeeg nyav, txawm me nyuam hu ces hu pog, yog nws hu ces hu niam. Tab tom muab nyav ces nws hais tias kom mus pab saib ua ntej, tiam sis thaum kuv nyuam qhuav pib taug kev txog nrab ke xwb ces hmoov tsis zoo tau tso peb sawv daws tseg, ces kuv tab tom mus ces nws kom kuv mus tau li tau ces mus pab saib tau lub chaw zoo na. Kwv na, hais rau koj tus ua kwv hais tias yeej zoo zoo lawm, muaj ntau yam hauj lwm ntxhov nyo ces tsis tau sib tham xwb. Tiam sis koj nco ntsoov hais tias hnub uas peb mus, thaum kuv tuaj txog mas ntuj yeej tsis los nag os, ntuj yeej tsis los nag, tiam sis hnub uas peb sawv kev mus foob ntawd na, foob los yog Hmoob lo lus tias mus kom no na, peb mus thov thwv luaj thwv siv, thwv luaj thwv av, thov xeeb teb xeeb chaw tas, peb muab ntsia tas, ntsia qws tas, ntsia pas tas na, ces pom tau hais tias peb los dhau zoj xwb ntuj los tsaus nkaus ces los nag, ces yeej yog zoo zoo lawm. Mas faj lo lus rau koj kwv tias tso siab na. Ho hnub uas peb coj tuaj zais tag ntawd los hmo ntawd tseem los ib pluas loj kawg thiab, mas kua ntsa tsis tshua lam muaj cov zoo li no na. Mas qhia rau koj kwv kom koj tsuaj siab thiab koj ho tso siab thiab. Lub sij hawm no yog sij hawm uas rau xya yim hli no mas yog caij ntuj los los nag na, thiab nws ho yog lub caij uas sob quaj quaj na. Thaum twg yuav los nag loj mas sob yeej nthe os, tiam sis hmoov zoo kawg nkaus na. Tso pog rau hauv nws sob tsis quaj sob tsis nthe, tsuas ntuj los nag loj xwb. Zoo li no lawm ces yog zoo zoo lawm na kwv na. Ces kuv tus ua tij tsuas yog hais tau li no rau koj tus ua kwv kom koj tsuaj siab xwb. Koj hauj lwm los ntxhov nyo thiab ces kuv pem tsev los hauj lwm ntau thiab ces nyob tsis tau tham kom kawg siab ces hnub tom qab ntawd kuv cia li los lawm ces tsis muaj sij hawm sib tsuas lus. Tiam sis hais rau koj kwv tias koj kwv tso siab na. Thiab tsoom phooj ywg sawv daws, nej sawv daws saib na, lub teb no nws yog ib lub uas sab no sab laug, sab laug hlauv plaub tus las tes, ib tug ntawm cov tib neeg nyob, ib tug sab tim ntej, ib tug sab tim ntej, ho ib tug sab nraud. Peb tus las tes los khawm lub pov pov saum no na, lub pov pov uas zais tus neeg ntawd. Sab laug nws hlauv plaub tus las tes los sib khawm rau nrad los qhwv lub chaw zoo zoo. Sab sim puav leej hlauv plaub tsib tus las tes los sib khawm pov puag rau nrad lawm. Qhov no yog ib lub loom tiaj, lub loom tiaj na. Lub no yog ib lub loom tiaj, muaj lub pov pov li no. Cov chaw no yeej zoo zoo na. Lub chaw no tso tas ntuj los nag na, sob tsis quaj, ces yog lub zoo lawm na. Tim chaw xyam sab muaj tsoob sawv zoo zoo ntseg tuaj hawm zoo zoo na, tiam sis ntuj los los nag li no ces peb coj tuaj zais ces ntuj tsis kaj ces pov pov huab, ces ntuj tab tom yuav los nag ntxiv, ces peb coj tuaj tso li no ces ntuj los nag kwv tij neej tsa sawv daws yeej txom nyem kawg nkaus na. Tus uas muaj ntaub ces kauv ntaub, tus tsis muaj ntaub los tiv nag ntias xwb. Lub chaw ces yuav tsum muab ntaub coj los npog, tsis npog ces ntuj los nag heev. lub chaw sab sab tim ntej zoo li no na. Khom zoo zoo li no ntag. Lub chaw no zoo heev na. Sab laug sab xis puav leej muaj roob vij thaiv puag tag ob sab na. Muaj pov nyiaj pov kub nyob tim ntej, muaj thwj muaj yeem tib ntsiag na. Cov chaw no tsawg tsawg muaj. Peb sawv daws sib ntsib li no xwb, sawv daws nyob zoo mog, peb mam sib ntsib dua lwm daim los yog lwm qhov dua, sawv daws nyob zoo.